Hais nyob zoo, nyob zoo na, nyob zoo cov phooj ywg tag nrho txhua leej txhua tus. Tau ntev kawg nkaus lawm tsis tau los nyob live show rau nej pom thiab tsis tau los tham pem hauv YouTube no rau nej li. Lub sij hawm tsis yeej kiag li ces tsuas yog hais tias fuas lub sij hawm nkaus xwb. Ces kev los tham pem rau nej los tseem kev los ua hauj lwm thiab, vim ntau tsav ntau yam hauj lwm kawg nkaus li. Qhov no yog yus txoj kev khwv lawm ces yuav tau caum tiag tiag xwb na. Zoo siab hais tias peb tseem tuaj sib txhawb nqa nyob rau saum no thiab ua tsaug rau nej cov tuaj txhawb nqa thiab. Ho tu siab rau cov uas lawv tuaj dag thiab yom. Coob leej ntau tus kawg nkaus uas kuv tau pom cov tij laug los yog cov nus nyob rau sab teb chaws Amelikas, nej tau tham txog ntawm txoj kev sib pab sib txhawb nqa. Kuv ntseeg tau hais tias lawv tuaj sau ntawv rau peb ces lawv tuaj saib ib pliag xwb yom. Tiam sis yog kuv tau saib lawm no ces kuv yeej saib koj zaj video ntawd kom tag seb koj lub tswv yim piav txog dab tsi dab tsi ua ib txoj kev kawm rau kuv thiab. Yog li ntawd no ces qhov koj tsis nkag siab ces vim koj saib tsis tag koj thiaj tsis nkag siab ib yam li tus nus Hmoob Lauj nyob sab Amelikas tshooj YouTube hais. Zoo siab thiab ua tsaug rau qhov koj tawm lub tswv yim los qhia thiab uas hais txog ntawm txoj kev sib pab thiab. Tsis ua li cas, peb ua neeg nyob yog hais tias tib neeg nyob txawj sib hlub sib pab ib yam nkaus, tej zaum peb Hmoob yog ib haiv neeg uas txhua leej txhua tus yeej nyiam thiab yeej nyob tau ua ke kawg nkaus lawm. Yeej vim yog peb cov neeg Hmoob los yog tias yeej tsis txhawj sib pab thiab ho xam xam khib kawg nkaus li. Yog li ntawd peb thiaj li ua dab tsi los thiaj tuaj tom qab tag nrho lwm haiv neeg. Xws li koj mus saib lawv lwm haiv neeg los yog ib haiv neeg coob coob ces lawv ho nyob muaj teb muaj chaw, muaj nom muaj tswv thiab. Txawm lawv ua ib yam dab tsi twb tsis tsim nyog los ib me pliag xwb lawv twb mus lawm deb kawg nkaus. Qhov no yeej xav hais tias yuav muab pauv mus hais lus Thaib, hais lus Nplog kom lawv txhawb nqa yus, tiam sis yog thaum koj mus ua li ntawd lawm no los peb cov Hmoob yuav tig loo tuaj cem koj thiab no na. Lub tswv yim thiab txoj kev no kuv yeej pom ua ntej tag nrho lawm. Ua li cas los yeej txhaum peb Hmoob tag nrho. Qhov no yeej yog ib qho uas tshwm sim ua ntu zus los rau peb pom. Tab sis tsis ua cas thiab kom txhob tag kev cia siab mog. Yus yog ib tug neeg zoo lawm, txhob khuv xim txoj kev pab rau luag. Txawm nws tsis pab kuv, nws yuav dag kuv xwb los tej zaum lwm leej lwm tus yeej yuav dag nws ib yam nkaus thiab. Yus yog ib tug neeg ncaj ncees lawm ces xav hais tias txhua tsav txhua yam thiab yeej muaj cov neeg ncaj ncees pom yus thiab, muaj cov neeg siab zoo pab yus thiab. Qhov ntawd yog ib qho kev zoo siab. Kuv los tham me ntsis rau peb mloog thiab tham me me li no rau ntawm hauv paus no xwb. Tom qab ntawd kuv yuav coj nej mus ncig ua si nyob rau hauv Nab Qhob Luam no, xws li tham pem rau peb sawv daws mloog txog rau ntawm txoj kev khwv noj khwv haus thiab kev ua lag ua luam uas koj yuav ua li cas koj thiaj li yeej thiab koj thiaj li muaj cov tib neeg tub lag tub luam lawv ntseeg koj lub siab tau li cas. Los txog niaj hnub niam no yog leej twg xav xyaum thiab xav paub koj yuav tsum tuav kom tau. Kuv muaj lub idea thiab lub tswv yim, yog lus Hmoob na, lub idea yog lus Amelikas yom, lawv hais tias yog vim li cas koj nyob deb kawg nkaus los koj cov tub lag tub luam tseem nyob Suav teb, nyob rau Fab Kis teb, nyob rau qhov txhia qhov chaw los lawv tseem muaj peev xwm hais tias lawv ntseeg koj, tseem xa tau tej nyiaj txiag no los ua lag ua luam, xws li lawv tseem ntseeg tau koj thiab na. Qhov no kuv yeej hais rau nej paub hais tias qhov Qhov tseeb tiag kuv yeej ib txwm hais rau lawv hais tias koj poj nyiaj ntau dhau lawm kuv yeej tsis xav tuav thiab tsis xav khaws rau ntawm kuv tus kheej, vim kuv yog ib tug neeg txom nyem. Nyiaj ntau no kuv kuj ntshai thiab kuv kuj txhawj kawg nkaus. Tiam sis lawv yeej hais rau kuv hais tias lawv tsis ntshai thiab lawv ntseeg tau hais tias kuv yog ib tug neeg tsis ua tau phem rau lawv. Laj dav li ntawm ib qho nyiaj ntau tsawv lawm, tsis hais leej twg es yuav tsis ntshai na, leej twg los yeej ntshai ib yam nkaus yom. Ces yog li no kuv los tham laij li no rau peb sawv daws pom, tab sis tib pliag ntawd lawm tod kuv mam li tso raws li phaj hauv nroog no thiab kuv mam tham toj ntxiv mus hais tias koj xav tau lub tswv yim rau koj cov tub lag tub luam kom lawv ntseeg siab tshaj plaws koj yuav ua li cas. Npaj koj lub siab los mloog thiab los caum ib pliag ntshis. Yog li ntawd lawv hais tias koj yuav ua tau ib tug tub lag tub luam los yog koj yuav ua tau ib tug thawj tub lag tub luam es kom koj cov tub lag tub luam ntseeg koj, koj yuav ua tau li cas? Koj yuav coj koj tus cwj pwm li cas luag thiaj ntseeg koj? Tau muaj ib tug xib fwb los yog tias tau muaj ib tug neeg muaj nyiaj nws tau qhia lub tswv yim rau kuv hais tias koj puas paub hais tias thaum kuv ntsia koj ib zaim muag xwb, kuv xam maj twm tau hais tias nyob rau hauv koj lub siab, koj yog ib tug neeg siab phem, siab tsis ncaj. Kuv yeej paub hais tias txhua yam tej zaum kuv twb tsis paub li koj, kuv yeej hais li no rau nws. Tab sis tej zaum koj yuav paub zoo tshaj kuv, vim kuv yog ib tug neeg tseem ruam thiab tsis paub. Nws tau hais rau kuv hais tias koj lub tswv yim yooj yim thiab. Tas li ntawd, kuv ntsia koj ib zaim muag xwb kuv yeej paub tau hais tias tus tib neeg zoo li koj, koj dag tsis tau luag, thiab koj tsis muaj peev xwm yuav khiav tau ntawm luag. Piv txwv li hais tias kuv tso kiag 100 txhiab nyiaj dollar rau koj los kuv yeej ntseeg tau hais tias koj tsis khiav dim ntawm kuv mus. Yog vim li cas koj ho ntseeg kuv? Kuv yeej nug rov qab yam li ntawd. Nws tau hais rau kuv hais tias kuv ntsia koj lub zaim muag xwb kuv paub lawm, vim koj tsis yog ib tug neeg siab phem, los yog koj tsis yog ib tug neeg siab zais siab es yuav noj lwm leej lwm tus. Kev lag kev luam, kuv mloog koj tham xwb, kuv ntseeg siab hais tias koj paub txog txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj lawm. Kuv tau teb rau nws hais tias txhua tsav txhua yam kuv tsis tau paub zoo thiab tseem nyuam qhuav pib xwb, tsis tau yog ib tug tub lag tub luam loj, tsis yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj, ces yus yog ib tug neeg txom txom nyem xwb. Kuv tseem xyaum thiab pib xwb, kuv yuav ua li cas thiaj zoo thiab yuav ua li cas luag thiaj fwm kuv thiab luag thiaj ntseeg kuv. Nws tau qhia ntau tsav ntau yam tswv yim rau kuv kawg nkaus hais tias ua ntej tshaj plaws uas koj nrog luag tham, koj lub zaim muag thiab koj tus cwj pwm coj tau rau luag pom qhov tseeb tseeb lawm, ces luag yeej ntseeg koj xwb. Tiam sis yog koj tus cwj pwm muaj ib qho zais thiab lawv ntsia koj lub zaim muag, koj twb tsis xub nab rau lawv Nplog hais li ntawd na, koj twb tsis muaj cuab kav ntsia koj lub ntsej muag rau lawv kom tseeb tseeb. Peb Hmoob hais li ntawd vim rau qhov tias thov txim ne, kuv tsis tshua paub lus Hmoob zoo thiab na, ces kuv pheej nyob nrog Nplog ntau xwb thiab ces kuv hais lus Hmoob muaj ntsis tsis raws lus Hmoob pes tsawg, Hmoob txuam ib nrab lus Nplog thiab. Yuav ua rau nej mob hlwb thiab nej npau taws thiab na. Xws li thaj chaw ntawm no, hnub no tau coj me nyuam thiab cov kwv tuaj ncig ua si raws li hais tias mus hauj lwm los sab lawm, ces peb tawm los ncig ua si ib nyuag pliag ntawm no xwb. Yav thaum ub mas tsis muaj kab mob thaj chaw no tib neeg coob heev thiab cov niam txiv pej xeem tuaj nyob pawg lug, cov tub cov ntxhais cov hluas nkauj hluas nraug los yeej tuaj zaum tuaj nyob npoj ntws. Tam sim no koj tuaj txog tej chaw ntawm no nws nphob xuav muaj neeg tsawg tsawg kawg nkaus. Nws kuj ua tau rau ib qho hais tias koj paub txog hais tias muaj ntau tsav ntau yam los tshwm sim ua rau niam txiv pej xeem nyob nyuaj thiab taug kev mus los nyuaj kawg nkaus. Kev lag kev luam los zoo ib yam. Thaum koj khwv nyiaj khwv txiaj lawm, yuav ua li cas? Txhua lub sij hawm ua cas yeej muaj neeg hais rau koj hais tias, kuv xa nyiaj rau koj lawm na, koj mus nrhiav nyiaj rau kuv. Qhov no lawv ntseeg koj tshaj plaws, lawv thiaj li xa tau rau koj. Nws tau muaj ib tug tub lag tub luam nws tau hais rau kuv hais tias, kuv tau ntsib ib co tib neeg uas yog cov neeg khwv nyiaj khwv txiaj, nws tau dag kuv li nyiaj lawm, peb tau sib hais npau taws kawg nkaus. Kuv hais tias kuv qhov nyiaj kuv nqa tuaj yeej muaj yog npaum li no pua, ua cas kuv muab cev rau koj xwb es neb muaj ob leeg los peb leeg, ua cas neb cia li hais tias kuv cov nyiaj tsis muaj tsis pom ib daim? Peb muab hais mus hais los, suav mus suav los, ua cas nws ho rov qab muab rau kuv hais tias muaj. Thaum ntawd peb twb hais npau taws lawm lauj. Dhau li ntawd tom qab los tus tub lag tub luam ntawd rov tuaj, tus tib neeg ntawd pom nws cia li txaj muag tsis muaj cuab kav mus noog nws, thiab cia li ho tuaj deb deb ntsia tsis muaj peev xwm yuav mus tham thiab mus noog nws lawm. Nws thiaj los nrog kuv tham thiab los hais rau kuv hais tias, tos peb Hmoob ib txwm hais tias thaum lawv nyob deb ces lawv taw tes, lawv nyob ze ces lawv taw ncauj. Muaj tseeb tiag. Nws tau hais rau kuv hais tias, kuv hais rau koj hais tias koj ntsia tus neeg hnav lub tsho xim daj daj tod, uas nws dauv muag lawv thiab nws tsis muaj cuab kav ntsia kuv kiag ntawd. Tus neeg ntawd nws tau ua rau kuv paub hais tias nws yog ib tug neeg siab phem lawm, es nws cia li txaj muag rau kuv lawm. Yav tag los mas nws pom dheev kuv xwb nws khiav khiav los hu kiag kuv hais tias seb kuv puas muaj nyiaj. Tab sis zaum no thiab ntau ntau zaus los no, txij li thaum nws dag kuv tag los, nws cia li txaj muag rau kuv lawm, tsis kam muab nws lub ntsej muag xub rau kuv lawm. Txawm kuv yuav tuaj ntawd los nws yeej tsis muaj cuab kav yuav ntsia kuv lawm, tsis muaj cuab kav los yuav noog kuv lawm, vim nws txoj kev dag. Kuv mam li paub hais tias, o, yog li ntawd, vim kuv yeej nyob tsis deb tsis ze ntawm tus neeg ntawd txhua lub sij hawm thiab, tab sis kuv twb tsis paub hais tias nws muaj ib lub siab zoo li ntawd thiab. Thov txim ntau, tej zaum ntshe koj yuam kev los yog nws yuam kev rau koj lawm. Nws hais rau kuv hais tias, kuv twb hais tag qhov zoo thiab qhov phem ua ntej, tshuav kiag qhov peb mus sib hais lawm xwb. Thaum ntawd nws mam li muab kuv qhov nyiaj rov qab los, nws thiaj txaj muag rau kuv lawm ne. Suav txij thaum ntawd los ces tus tub lag tub luam ntawd nws tseem nyob qhov twg los nws yeej hu ua ntej rau kuv hais tias, koj puas nyob thiab koj puas tuaj? Tej zaum kuv yuav rho me ntsis nyiaj siv los yog kuv yuav pauv me ntsis nyiaj siv kuv yuav los nrhiav koj na. Lwm leej lwm tus kuv tsis hais tias kuv yuav noog li lawm. kuv tsuas ntseeg koj xwb. Tsis tas li ntawd los thaum nws tsis tuaj, nws nyob deb kawg nkaus rau lwm lub xeev, lwm lub nroog deb deb lawm los nws yeej hais rau kuv hais tias, kuv xav tau nyiaj npaum li no ntawm koj, tab sis kuv ntaus tuaj rau koj ua ntej, koj ntaus rau kuv puas laib, los yog tias koj ntaus rau kuv puas tau thiab? Tias tsis ua li cas, kav tsij ntaus tuaj kuv mam li ntaus rau koj. Txawm li cas los kuv yeej ntseeg koj lawm hais tias koj yog ib tug neeg uas tau hauj lwm zoo tshaj plaws. Kuv kuj teb rau nws hais tias koj txhob rawm ntseeg kuv tag tag na, vim rau qhov kuv twb tsis paub hais tias kuv tus kheej no yuav yuam kev thaum twg thiab yuav muaj teeb meem thaum twg. Txoj kev ntseeg siab yog ib qho tshwm sim los ntawm koj tus kheej. Tas li ntawd, yog koj twb tsis ntseeg koj tus kheej lawm, puas yuav muaj lwm leej lwm tus ntseeg koj lawm thiab? Thaum no koj txoj kev lag kev luam yuav tu zuj zus, tsis tau noj tsis tau haus lawm. Peb ua neeg nyob, thaum koj mus pom ib qho chaw xws li hais tias nyob rau ntawm thaj chaw ua si no, uas yog nyob rau nab qhov luam qhov chaw loj loj no, lawv hais tias yog vim li cas thiaj li muaj lub nruas no thiab thiaj li muaj ntau tus chij nyob thoob plaws qab ntuj no, cov chij no yog txhua lub teb chaws. Qhov no txhais tau hais tias yog ib tug qauv hais tias tos txais tag nrho txhua txhua lub teb chaws los ua si nyob rau hauv thaj chaw no. Kuv txoj kev xav xwb na, tab sis kuv kuj tsis paub thiab, tab sis yog nej cov paub nej no tej zaum yuav paub zoo dua qhov ntawd lawm thiab. Ces kuv mam li xav hais tias kuv yuav ua li cas kuv thiaj ua tau ib tug neeg tos txais tau txhua tus tib neeg kom lawv ntseeg yus thiab lawv los rau ntawm yus. Zaum no kuv paub lawm lauj. Lub tswv yim no mam li mus kawm ntawm ib tug niam qhuav txiv qhuav uas lawv yog neeg khwv nyiaj khwv txiaj. Nws mam piav ib qib zuj zus rau kuv kom kuv khaws cia twj ywm. Qhov no yog ib qho kev kawm zoo tshaj plaws. Ua tsaug thiab zoo siab rau kuv tus niam qhuav thiab txiv qhuav ntawd uas nkawd muaj lub siab zoo, nkawd tseem qhia txhua tsav txhua yam txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj, kom kuv yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj li luag thiab, kom kuv muaj lub tswv yim zoo li luag thiab. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg, los yog ib tsoom neeg, los yog tsoom tub lag tub luam nyob deb nyob ze, nyob rau Suav teb, Fab Kis teb, Australia teb, nyob rau Thaib teb los lawv tseem ntseeg siab thiab tso tau lub siab hais tias yus yog ib tug neeg ncaj ncees. Ua tsaug rau yus tus kheej tib si hais tias thov kom nco ntsoov ua txoj kev zoo thiab xyaum txoj kev zoo nrog nraim yus tus kheej mus, kom lwm leej lwm tus muaj txoj kev cia siab rau yus thiab nws yog ib qho zoo kawg nkaus. Vam thiab cia siab hais tias cov me tub me nyuam los yog cov niam cov txiv cov phooj ywg tseem tab tom caum nyiaj, tuaj peb caum nyiaj ua si thiab tham pem na. Zoo siab kawg nkaus peb yuav los sib ntsib lawm yav tom ntej ntau ntau lub sij hawm. Ua tsaug ntau ntau.